Ah, my brother, call oyibo people. The number, yeah. I don't even know whether na them there. Oh, ah, oh, come on, come on, my friend. Yeah, yeah, yeah. Wait up, wait up. Hey, you wan break my hand? Hey, na like this. How far now? Hey, how far? This one wey you dey run dey. You no go understand. Oga, na you I dey find o. Wetin happen? But thank God I don see you for here. They agree that one. You get something wey dey something for my mind. I talk, I dey hear. You know that our friend, wetin dey call himself? Call am Kparakuku. Kparakuku. Gbam. Wetin happen? You see, if you see wetin my two eyes see today, that man cut that meat, kill that meat wey dey call antelope. Ente. Gbam. Mgbada. Na you dey squeeze your face like you no know say our own don better today. God, we thank you. Another meat don burst. The thing na oya, make we dey go. Come, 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 come. Wetin be your problem sef? Every day sef, you get longer throat so much. I dey tell you something sef, na to go and chop meat for there. Wetin dey worry you? No be the same meat wey me and you dey chop. You don finish school for this town. Work, you no get work. House, you no get. Marry, no even marry. Na only to waka for this along this our village. Dey fight that small small girls wey you go dey. See, the guy don sell the money. Dey sell the meat. 150,000. I don there. So wait o. You wey be pot, look me finish. Dey call me kettle black. Gbam! You dey craze o. No be small craze. You dey talk say I dey follow girls. The girls wey I dey follow, na who teach me? No, answer me na. You dey ask me. As I dey like this, eh? Me, I go marry wife. My wife I go marry now, be say na this working class. I no get anything wey go cause problem. Wey be say I go dey give, he go dey. Na only her go dey give me money, food, every other thing, even the. If no be small thing, I for say make thunder fire you. They don fire me since. Thank God. You look yourself finish. Look your environment. Look everything wey dey inside your body, both in your father's compound. Gbam. You dey tell yourself say you wan marry working. Look at the name, working class. Gbam. Na grammar o. You wan marry working class. So na the person wey go dey bring money, abi? Why not give me so everything now? You, in fact, make I tell you, na your grave you dey dig. No problem. Which one you dey? I know what you dey talk. Na me, I go marry the kind woman wey be say na me go be oga for my house. Now, I go dey do everything. I see am for your face. If they hear the sound of my horn for gate, everybody go know say oga don come back. No, you know, I go buy motor now. No be no problem. You think say me and you dey for the same buy keke? I dey talk of motor, you dey talk of keke get four legs, three legs, motor get four. You dey upgrade me, abi you dey degrade me? Wetin dey worry you? That guy don get money o. Eh? But wife you never marry? See, and he get that time, that time wey dey tell us say that him thing dey. E dey bad. No, you say bad. You know say get the thing there for me. Make that one no dey worry you o. You know say we be correct friend. And we go dey help am. We go dey help am. Leave that matter. You see one thing we go do? Make we go advise am. Make e go marry. You know, sir, as good friend wey we be. Yeah. We go dey visit as we dey visit before. See wetin we go do. Na you go dey play that part very well. Anytime if you wan urinate, you no go urinate for your house. You go come my house, tell me say make we go Balakuku house. If you wan urinate, in front of the house, na you go dey. You go dey bring this thing out. Make the wife dey see. I know say that one you go like. Carry five now. See, you know wetin I like. See, if I thank God wey be say we just carry you give me as my friend, because I dey always dey, if I tell you something, you go tell me how I do that. So na me go dey get there, go there. We go pretend say na meat we wan go chop. See, you know wetin happen? No, we go chop. Another thing be say, we go dey, you know, monitor the time wey Kparakuku no dey around. We go dey always come there. Hey, where your husband now? You don go. I go You know say you no dey. I go tell am say I wan buy meat. I wan buy meat. I go. Na our friend now. And who go there? Who go there? Make this one no leave and go again. This one no go go again. If you start this one, you no go go again. Ah, no, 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 no. This one no go go. Abeg, make we dey go. We be good friend though. But that friend no be small one. We be good friend. I know whether you go meet for house. Hey, where we go? Where we go?